Tokwana amang'ana amasinini, ere buya gose ere bobe? Omanyete ninkwanche naende bwometwe omotu sana. Okwane amake, ase eng'encho nkwanchete mheshimiwa Apoko. Mbuya mono, mbuya mono Dichi, egento nsigete na ekerogo tari aye. Naende nabo ntagete koigwera igo. Naende ase abanto aba abanasiasa mpaka monyenye, ninche bweka nde papa Mokatoliki, bono nki eke lakini kegenderete iga? Mofati nimomanyete, nabo nare goteba ng'a Nyasae bw'obwanchani aremie omong'ina o Mofati, abana baye, na tata omwabo na mama omwabo, chingaki chi'obokendu. Abasire noboronge bw'okoboko kwaye, abae chinguru na kobua mono abagosemeria goetaneria embeera ng'a baada y'amakweri obogima mboroo. Egia kabere, twensi bakafika general, tonya gokora amasoesi gochia ang'e nembeera egekora ngokwa tore. Egekora amakweri nakorete ki? Nonye noyo obe bo, otagateba ng'a emioyo njabwatana. Igo tarochi ng'a konyora nogokwa arigereretie ekero emioyo ekobwatana. Igo amakweri nakorete ki? Tonyare gokora amasoesi. Ekio gatato, ense mbobe ere. Omonto bweka oratokonye ning'o? Yeah. Nyasaye nere bweka tware gotomera ekero ebinto bikong'ete. Na bono bikong'erete aba Kisii County, Yeso oratokonye. Egia kabere mwachakire egasi engiya. Nyasaye abasesenie. Naende okora ng'a eri gwacha, Nari, nari ense yaba buya ake. Nyasae agokonye chisemi na obong'aini, na inche ntagete kogosabera igo nomorisia bw'ekanisa. Ako, eh, eh, ira ng'ora eke naki ngokora ndwere ngore. Abakonye chisemi na obong'aini mokore emeremo emiya. Eramobwenere Nyasae, ebwenere mwanyabanto. Ekero nare gocha, natomwa, natomwa nomonyagitari Ogokora egasi bosongo ao korwa ng'a Doctor Enock Ndari. Ontebi ngocha ndete eng'ora egekora namaete Mofati. Mwanchire eng'ora eyio? Ong'e erongori ye chilifu isano ndete, ere buya gose ere bobe? Naende chibesa echio ontebi ng'e moka Mofati ng'a ka. Igo mbuya ande gaki? Na inche nkorwa nde erongori yane aa. Oyo nere omonyaribari tobwate ekerogo ekenene korwa igoro baka abagetutunukira na abamwarusiko abanyaribari motegerere eke. Nere tobwate obwate ekerogo ekenene korwa igoro baka maate. Ericha ominto na kwarora kwa kwabwate nemioyo igo kwamanya ng'a emeremo nkonya gokere. Nyasaye agokonye chisemi na obong'aini, na omong'aini ore naende mboendi gwasomete, na inche nasomete boendi internship. Otobwatani na abanyaribari, Kisii County mbobere, 2027 togende na abanyaribari tore riboe rimo, totebe ng'a Yeso tokonye. Ere buya gose ere bobe? Nyasaye bw'obwanchani atigare aa, omorembe o Tata otigare aa, erincho Yeso agokonye. Beka aa beka echiao igaa. Echiane goika mbeke. Chiri chia.